Today, my Polish friend and I will go to Balsa Namura village. It is supposed to have 4 people for today's itinerary. However, the other 2 people stay home because it can be rainy, heavy wind, weather forecast says. In future, they will go to Enoshima with me and I will introduce them to you in my next video. From now on, according to the original plan, after updating, only 2 foreigners of us will go to Balsa Namura village. The weather looks bad today, as you can see. It is cloudy and seems like to rain soon. Vietnamese always have a raincoat when going outside, so I bring one with me for today's trip. To be honest, I don't like the rain. First of all, we will stop by at a road station for breakfast and then get some coffee. I like to eat egg sandwiches. Okay, here we go to Balsa Namura Museum. It started raining, but not heavy yet. Balsa Namura Museum is an open-air museum located in Sake Town, city of Imba, and about 15 kilometers from Narita International Airport.房総の村、千葉県房総の村案内図。現在はこっち。成田エリア。成田新勝寺店舗。あ、新勝寺があるの。この大きいのお寺もあるし。ここに。重い。ミュージアム。新勝寺の近くでなんかうなぎは有名。うなぎ？うん。うなぎの店舗はすごくいっぱいある。日本人はうなぎよく食べてますね。うん、仏教の人はあまりうなぎとか食べない。食べないの？うん、うなぎは。Here, it introduces the traditional lifestyle and crafts of Balsa region, Chiba Prefecture. Balsa recreates a typical local village of the Edo period, 1603 to 1867, with merchant houses, agricultural workshops, iron foraging, wet rice farms, samurai horses, kabuki theater, very Japanese.When visiting Balsa Village, you can experience many traditional agricultural and artistic activities such as watching tea ceremony performances, making soba noodles, dyeing and weaving fabrics, making handcrafts from bamboo and rice, making old confectionery, and many other traditional cultural events. You don't have to go too far to find fairy-like villages right in Kanto.We arrived quite late, so most of the activities were closed. Only this shop is also included in the experience. Fortunately, they have given us the price is very cheap, only 100 or 200 yen something for this experience. Calculates to about a dollar or one and a half. I remember it clearly.
で持ち方としては10回削ったら次の面に行ってくださいね。それではこんな感じで、はい、こういう風に削ります。はい、これこうなったらこうなの、これはいいですか。あ、ここなんかここまでしっかりこれ当ててください。はい、で缶を持っていただいて、そのまんまこうまっすぐ下に引っ張って、ここですね、あ、力入れすぎない、力抜いて、ここが頭になるんですけどね。はい、で10回削ってください。はい、そうです、ちょっと見づらいです、ちょっと気をつけながら10回ずつお願いします。10回削ったら次の面、はい、4面終わったらこれとサイズ合わせてください。スタートはこっちですか。はい、そうです、そうです。で8回にしてください。はい、8回、さっきは3回、もっと力でいっていいですよ、疲れちゃう。ちょっと髪が強いですが、こんな感じで私が使ってます。はい、これもで次の面に行きます。じゃ次の面、この時に90度回転させてください。90度、はい、90度です、ね、はい、そしたらここまたこれ10回です、いいです、10回です、これ下面でいいですよ、軽くいいです。ちょっと合わせた方がいいかな、これ、どうですか。まあ、長方形になってない。どうですかね、これが。多分、これとこれは、2回。じゃあ、やってみてください。はい。他の面も、違う、これは一方でいきますよ。そしてこのぐらい、はい、ありがとうございます。あ、ごめんなさい、うん、そしたら今度ね、だいぶ違うかな、ちょっと一回だいぶ違う、うん、あ、オッケーオッケー、大丈夫。じゃあここまで赤い線とかいきます。で、どこを切るかというと、この鉛筆と鉛筆の真ん中、ここがこの隠れ家の真ん中になります。はい、切ります、はい、きますね、うん、じゃあここ出していただいて、右ひれさんとかね、右手、はい、じゃあここね、これさちょっともう上に使われて、ちょっと上に使われて、上に使われてすごいんですよ、すごい、男の方が持ってても動いちゃうから力がある。ちょっと無理になってきた、でも中でちょっと伸びてきましたからね。ベトナム人はマイクは、ええ、雨の日でも晴れる日でも持てるので。あ、そうですか。慣れました。これぐらい、うん、そしたらこの角ですね、この角もちょっと取りましょう。角、うん、あ、サンプルあります。サンプルはですね、まあ、あんまりサンプルじゃない、まあ、ご自分の好きな、うん、こんな感じでね、ちょっとこのバリって言うんですけど、それちょっと鋭いのうん、ちょっと綺麗になったね。あ、ご主人のサンプルね。お箸お箸だと思った。お箸なんですよ。箸だと思った。
割れすぎです。やりすぎ。うん、あのね、すごくすごく削れるから気をつけてくださいね。でもまあ、削れるの良さと思ってください。手詰まり意外と変なことって言ったりね、あるんですよ。いいじゃないですか。え、これは？ここはね、あともうじゃ あとこっち側もちょっと少しちょっとだけこうやってこうやってまっすぐにこうやって表面にここね、うん、最大にしてそうでしょう。はい、こんな感じです。はい、そしたら今度この角ね、面取りと言います。この角を少し丸くしてあげます。持ってて痛いんでね。はい。そんなとこは歩いてなんか全然知らなかったんですよ。そうなんです。千葉県に住んでる方もここ知りませんでしたって方が時々いらっしゃいます、うん、そうこれぐらいいいですか。はい、大丈夫かな。はい、これもうん、あとはね、もうご自分の好みでやってください。千葉はあんまり来ないんですよね。大体まあ千葉だとなんか北の方だとなんか神戸とか銚子の時々は行ってるんだけど、はいはい、でも大体はなんか南の方の立山とか金津とか、はい、こちらの方で行きますよね。そうですね。ね、はい、すごい近い。はい、こっち側にお箸を入れます。ここにね、この着物のこの、I thought I would do a pencil. I was eager, but the more I did, I felt this pencil shaped like a chopstick. The project is completed. Surprise! This is a pair of chopsticks, not the pencil. Like I imagine, I will keep this, these chopsticks as a souvenir. 鉛筆だと思いました。あ、お箸です。あ。先ほどオイル塗ってください。あの、うん、サラダオイルね、うん、食べられる油ね、どっちですか。こっちですね。そうです、そうです。口の内方をきれいにしておきたいので。あ、はい、わかりました。いいですね、完成です。あ、サラダオイルをまずここの切ったところね、反対側もよく染み込ませて、あと全体に塗ってください。さあ、もう使いますね、はい、汚れ防止とカビ防止ということでお願いします。ありがとうございます、はい、これもになります。まず持って帰って嬉しいです。あ、よかったですね、終わって。お疲れ様です。あ、いえいえ。